Sa bula vinaka. Caqu o Rusiate Deitu, au turaga ni koro na koro na Viago. Tikina Vitogo na loma ni yasana Gaba. Au duri tu qo ena dua na yanuyanu e tu kina neitou iteitei keitou dau kana kina vakaveitacini, vakatokatoka. Na dua na loma ni tokatoka keitou tiko kina e vica na drau na iwiliwili ni lewe ni vanua. Tou kana kina na itei kece tu kina, na weleti, na vudi, jaina, na kumala, na uto, tavioka, na kawai, na uvi, e teivaki tu na yanuyanu qo. Dau yaco na gauna ni matua, dui lako ga mai era dau mai cavuta na dui kedra na veivuvale duadua. Na gauna ni vuata, o ira na gone, o ira na tina era dau mai kauta na vuata kei na veikakana tale eso. Tu kece na yanuyanu qoka, na kakana dina, vuata, na kakana draudrau. Sa sega ni caka tale na gole na makete. Na koro na Viago keitou nuidei tu ena vuku ni tei era dau teivaka neimami qase keitou kana tiko kina qo. Qo na itei ni kumala. Na leqa e tarai keda tu nikua qo e rauta vinaka na itei na kumala. Baleta ni matua totolo, e kauta levu tale ga mai levu na itei o koya. Ka vakabulabulataka tale ga na noda qele. Lai so ga na nomu tiki ni qele e lala tiko. Se mani yasa sara ni vale na nomu dau iteitei na bekere. O rawa ni teivaka kina na kumala. O na musuka ga, oti a rua se tolu na tiki ni mata ni kumala o muirica vaqo. Qai teivaka, yasa ni ligamu, bika sobu, buluta vaka na qele. Sa oti o qai raica tiko na nomu itei. Waraka na gauna me sa tete kina na kumala, me vakarau tara na ikarua ni buka e sena qo, o wirica vata, o bika sobu, o buluta tale na qele ka na vuna, me rawa ni vabulia vinaka kina na lewe ni kumala. Sa qai tete tale na kumala, vei yasana tale eso me sa qai vakalewena tale mai. Tolu ga na vula, matua na kumala. Sa veivakauqeti tiko vei keda lewe ni vanua. Levu tu na noda qele, da na veitokatoka, na veimataqali. Ke rawa ni da solesolevaki. Sa vakauqeti tiko kina vei keda ni yalovinaka me teivaki na keda qele na itaukei ni vanua e Viti.